Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım. Bugünki programımızğa halq yırlarınen birlikte Biz Qurban bayram arfesinde bir qaç dane ilâhilerni kirsettik. Malüm ki, icra etüv ceetinden ilâhiler ekige bölüneler. Tevhid ilâhileri, cemaatnen ya da bir qaç kişi olıp aytılğan ilâhiler. Vaquf ilâhileri, bir adam icra etken, yani bir adam aytqan ilâhiler. İlâhiler bir qaç bölükke bölüneler. Toy vaqıtında kiyev ilâhileri ve kelin qına ilâhileri aytıla. Oraza vaqtında er kün aqşamki teraviy namazında Merhaba ya da Elveda tesbi ilâhiler aytıla. Zikir vaqtında, dualarda, bayramlarda, cıyınlarda çeşit tevhid ve vaquf ilâhileri aytıla. Ölü yuvulğanda Suv selâ ilâhileri aytıla. Çeşit vaqıtlarda yerine köre aytılğan ilâhiler Cuma ilâhisi, Namaz ilâhisi, Mevlid oqulğan soñ aytılğan Ketirilir Kevseri ilâhisi ve ilâhre. Ğayet yaraşıq, güzel em kerekli adetimiz olğan ilâhiy aytuv adetini er taraflı tiklemege areket etmek kerekmiz ve bunı yaşlarımızğa ögretmek ve alıştırmaq kerekmiz. Şimdi ise, sayğılı dostlar, Maqam çalğı taqımınıñ icrasında bir qaç dane ilâhiy yañğıracaq. Solistler Riana Kadırova ve Qırımda nam qazanğan artist Afize Kasara. Ey müminler, dilden azma. Şekerden tatlı sözleri, Cennette huri qızları. Kezer Allah, Allah deyü, Subhan Allah, Sultan Allah, Er dertlere derman Allah, Salatullah, selamullah, Aleyke ya Resulallah. Miskin Yunus bar yaraña, Qoyma bugüni yarına. Yarın Haqnıñ divanına çıqar Allah deyü, deyü, Subhan Allah, Sultan Allah, Er dertlere derman Allah, Salatullah, selamullah, Aleyke ya Resulallah. Qırımtatar halq muzıkası çeşit janlarnen zengindir. Bular tarihiy, lirik, turmuş, adet, şaqa ve ilâhre janlardır. Qırımtatar lirik yırlar çoqluqnı teşkil eter ve münderice ceetinden pek zengindirler. Olarda sevgi, onıñ çeşit körünişleri, tabiat zenginligi as etilir. Sevgi ve nefret, istek, ümüt, qasevet, dostluq ve hainlik ve daa bir sıra insan duyğularınıñ çeşitli lirik yırlarda aks ettirilir. Bugünki programımızğa endi aman-aman 30-40 yıl icra etilmegen Suv yanında şişesi yırı da kirdi. Solist, Afize Kasara. Suv yanında şişesi, yanında meleşesi. Kel yanıma oturçı, göñlümniñ eglencesi. Kel yanıma oturçı, göñlümniñ eglencesi. Yüzü gülden eki qaş, biri elma, biri taş. Yaremi sorasañız, orta boylu qalem qaş. Yaremi sorasañız, orta boylu qalem qaş. Evimizniñ aldında kelip keç kâde-kâde. Evlilerniñ sevgisi bekârlardan ziyade. Evlilerniñ sevgisi bekârlardan ziyade. Qırımtatar yır folklorınıñ zenginleşmesine hızmet etken Aşıq kedaylarınıñ yaratıcılığını da qoşmaq lâzim. Öz repertuarına Aşıq Kerim, Aşıq Ğarip, Aşıq Ümer kibi tek Qırımda degil, Kavkazda, Türkiyede, bütün Yaqın Şarqta da meşur olğan saz şairleriniñ icadını qoşmağan iç bir halq yırcısı qalmağandır. Biz de programmamızğa meşur türk Aşıq Veyselniñ eserini kirsettik. Bu, Çigdem der ki türküsi icra ete Maqam çalğı taqımınıñ solistkası Riyana Kadırova. Çigdem der ki, ben alayım, yigit başına belayım. Çigdem der ki, ben alayım, yigit başına belayım. Çiçek varmı hey? Çayır çimen dolu dağlar, Yarim ğurbet elde ağlar, Elde ağlar, vay. Lâle der ki, Hey, Tanrım, benim boynum neder egri. Lâle der ki, Hey, Tanrım, benim boynum neder egri. Yardan ayrı düştüm ayrı, Benden alâ çiçek varmı, çiçek varmı? Hey, çayır çimen dolu dağlar, Yarim ğurbet elde ağlar, Elde ağlar, vay. Sümbül der ki, boynum uzun, Yapraqları düzüm, düzüm, hey. Sümbül der ki, boynum uzun, Yapraqları düzüm, düzüm. Beni ah gerdana dozun, Benden alâ çiçek varmı, çiçek varmı? Hey, al baharlı mavi dağlar, Yarim ğurbet elde ağlar, Elde ağlar, vay. Qırımtatar muzıka medeniyetini qomşu halqlarnıñ medeniyetlerinden rastkelişerek, elbette, olarnıñ tesirine qalmay iç olamaz edi. Lâkin olarnıñ eyi tesirinen zenginleşerek, aynı vaqıtta qabul olunğan elementlerini milliy şekilini deñiştirip, olarğa özüniñ hususiy milliy halq aenkini bergendir. Bu eminlikle şu aşağıdaki misallernen tasdiqlana, Men anamnıñ bir qızı edim. Qara-qara qazanlar kibi yırlarnıñ ukrainlerden, Em seversiñ, em sevmezsiñ yırı ruslardan, Yosmam, Söyletme meni ve daa çoq yırlar türklerden alınğanı iç şübe doğurmay. Lâkin olar o derecede deñiştirgen ki, olarnı endi qırımtatar yırları dep saymamaq iç mümkün degil. Nevbetteki yır Mendilim benek-benek halqımız arasında pek populâr ve ekseri alda bu yırnı halq çalğıcılarını sımarış etkende doktor ya da anam desem anam yoq adlandıralar. Bu yırnı Qırımda nam qazanğan artist Afize Kasara icra ete. Men ise sizne sağlıqlaşam. Eminim ki, bir aftadan soñra bu studiyamızda kene de körüşecekmiz. Sağlıqnen qalıñız.